Parallu den kursus ma'badong te. Bebas, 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 ya. Awas, awas. Oh, bang, pika solona itio. Oh, foto kan di mana? Oh, iya. Kan dia dulu tuh, ya, nenek. Iya, nenek. Nenek, nenek. Borro. Borrona. Borrona Pakalolo. Wah. Satu, dua. Halo, don't forget to follow my Instagram. Anu, anu. Basah, Kak. Kurang, kurang. Oh, baru mau dibikin di mana ini? Sepak bayo-bayo. Oh my God, let's go! Oh, di ruomo. Ya, Bertrand! Bertrand, cepat! Siapa taruh, taruh? Asal tadi mapassan, sama mapassan. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Taruh lagi. Ya, sekali lagi. Jurang, jurang, jurang. Weh, weh. Weh, tadi mah dorong, Pak. Taruh babe. Pasan, lanjut, pasan, pasan. Pasan, pasan. Ya. Pakalolo, pakalolo, Bang. Tong lolos. Ayo, nah, lagi weh. Iya, Mbak, Mbak. Iya, iya, iya. Tambah den pati sunna to. Aku masuk sih, dene ma'lingka. Eh, Pio, kamu kena bahasa Pio, hati-hati. Udah tinggal diangkat, kan? Oh iya. Ya, lari ke kayu-kayu, payangi dolo, narina lima. Kene kurang dolo. Bagi dua. Oh. Temui dolo. Eh, duluan kami di atas, ya. Terus. Lanjut. Terus. Lanjut, terus. Nah, masuk. Coba lama nih, lebih. Dolo kulampira, oh. Tanya malambu. Baik, ni alas itu aku. Iya, lagu aku nih. Nah, susi kaki. Dah, kau bilang. Kamu, alah. Eh, coba, coba dulu. Tuhan bersamamu. Ibu Margareta Tulak, beristirahatlah dalam damai Tuhan, dan semoga kita semua, rumpun keluarga, senantiasa dibimbing, diteguhkan oleh berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Amin. Amin. Ya, silakan. Sabar, leh. Kurang, kurang tangan. Tahan, tahan. Depa, depa, markon lawa tama. Satu, dua, tiga. Ah, berbeda. Oh. Salah tu. Bisa. Depa, depa, mana pendek? Papi itu? Oh, iya, iya. Oh. Leh, Mak Lisa. Oh, Dek. Sorong, Pak. Jangan ikut, Jo. Ada di pintu. Kaki di sana. Kan nggak bisa mata putih. Tutup mi ya. Ya. Oke, tutup pintunya mamamu dengan ini atau om, tante. Oke. Jangan taruh uang. Jangan taruh uang. Permen tuh. Oke. Aku tadi waktu doa. Nanti satu kali. Ada mi besar. Apa itu? Ini, ini. Kan, Bu. Itu. Demam sudah itu. Apa ada gambarnya di sini? Pateh di TikTok sapu nanti na. Iyo, kasih. Lihat di sini. Kira memang orang lihat rokok. Sampai ke permen.